Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia, amén, Señor, a temer. Del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Es la gracia de nuestro Señor por la que estamos en este lugar, para poder recibir su palabra y así alimentar el Espíritu. Así también mandamos saludos a los hermanos que van sintonizando mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, y con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y de esa manera pueden recibir del Evangelio. También les animamos a que puedan participar a la iglesia y ser uno en su palabra. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 9. Himno número 9. Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro y sin vanidades, enséñame a amar. Y es que Dios nos da ese corazón limpio, justo, santo y perfecto para presentarnos en el lugar santísimo por la sangre del Cordero, la cual derramó por nosotros en la cruz. También así mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante Radio Jerusalén
la emisora que está las 24 horas con nosotros y podemos escuchar el Evangelio, la palabra de los siervos que están alrededor del mundo. Muy necesario poder tener en nuestras mentes y en nuestros corazones la palabra la cual guíe nuestro ser. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la lumbre que derramó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. Y en tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Sí, y es que su sangre preciosa se derramó por nosotros para darnos la salvación. Y es por esa sangre que nosotros hemos recibido la salvación. Tenemos hoy un Dios el cual nos representa en todo momento, y confiados en Él podemos avanzar. Sí, hermanos, también pedimos que puedan apagar sus celulares y también sentarse en los asientos de adelante para poder escuchar mucho mejor la palabra de hoy, ¿no? Y así que cada uno pueda recibir el Evangelio y la santa palabra. Vamos a seguir alabando. Vamos a cantar el himno 227. Vamos a cantar el último himno, 227, Me guía Él. Me guía Él con cuanto amor, me guía siempre mi Señor en todo tiempo.
en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él, me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Hasta aquí con la alabanza, vamos a dar paso al presentador. Sí, buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Sí, por gracia del Señor, nosotros una vez más estamos aquí en la iglesia. Entonces, para empezar el culto de esta mañana, vamos a invitar al hermano Alberto Mamani para que pueda orar por el culto. Pase, hermano. Sí, hermanos, buenos días. Vamos a orar a Dios. Dios Padre, te damos gracias en esta mañana. Por medio de su gracia estamos reunidos delante de ti. Cada día, cada mañana, usted nos da esa gracia para poder vivir, para poder andar muy bien, Señor. Muchísimas gracias por haber levantado la iglesia. Por medio de la iglesia nosotros recibimos tanta bendición. También por medio de la iglesia hemos recibido la salvación. Así, Señor, estamos muy agradecidos porque cada domingo también tú preparas para cada uno de nosotros para que podamos adorar, glorificar tu nombre, Señor. Señor, bendice cada hermano, hermana, también las almas que han escuchado la palabra en este mes de junio y julio. Hubo como seminarios bíblicos por zona, Señor. Muchas personas, muchas almas han escuchado la palabra, que la palabra de usted también pueda trabajar continuamente, Señor. Que usted también pueda revelar el secreto del perdón eterno del pecado, Señor. Muchas gracias, Dios Padre, por esta hora, Señor. También dentro de poco, en el mes de octubre, tendremos un gran seminario bíblico con el pastor Emmanuel Kim. También CLF también vamos a tener, Señor. Te agradecemos, Señor, porque tú estás planeando para cada uno de nosotros, para que la voluntad de usted pueda sembrarse en nuestros corazones, Señor. Gracias, Padre Santo, por haber levantado a los pastores en el mundo y también en Bolivia, Señor. La verdad que en Bolivia hay muchas almas quienes aún todavía no han recibido la salvación. También nuestra familia todavía no ha obtenido la vida eterna. Señor, por favor, que tenga misericordia por cada uno de ellos, Señor, para que ellos también puedan adorar y glorificar tu nombre, Señor. Gracias, Padre, porque cada día, Señor, usted nos muestra cómo tú trabajas, Señor. La verdad que la madre falsa jamás se preocupa de sus hijos, Señor. Solo la madre verdadera quien había llorado, quien había guiado muy bien, Señor.
también usted ha levantado en este mundo la iglesia donde por medio de la iglesia quienes puedan divulgar este evangelio. También que el Señor mismo trabaje, Señor, en cada alma que ya está preparado para poder obtener la vida eterna, Señor. Muchas gracias, Dios Padre. En esta mañana te agradecemos por todo, Señor. Estamos esperando que la palabra de usted pueda guiarnos en esta mañana, Señor. Dale su gran bendición al pastor Andrés, quien nos va a compartir la palabra de usted. Por medio de él también nosotros podemos recibir su voluntad y su corazón, Señor. Gracias te damos en esta mañana. Queremos encomendar todo en su mano. Así oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. Entonces, continuando con el programa, hermanos, vamos a tener hora de testimonio. Los vamos a invitar al hermano Marco Sandoval y hermana Fabiola Álvarez. Entonces, todavía no están. Hermano René Poma, hacia adelante. Vamos a escuchar su testimonio. Bueno, buen día, ¿cómo están? Un poco de miedo, aunque no crean, acá arriba del escenario. Tiembla un poquito los pies, ¿no? Y encima, acá en la linda Bolivia, la trancadera es un poco complicado. Y de verdad los felicito a cada uno de ustedes que está sentado acá, aprendiendo lo que es la palabra de Dios. Mi nombre es René Poma, vivo en Argentina hace 25 años y soy oriundo de La Paz, paseño de corazón. Así que estoy muy feliz y contento de estar aquí adelante de ustedes. La verdad, a mí me cambió un montón la vida desde que empecé a conocer la iglesia. Pero quiero que se den de cuenta de algo muy importante, ¿no? Dios siempre está presente desde el día que nacemos nosotros. ¿Sí? A veces parece que nos castiga, ¿no? Porque nos manda ciertas situaciones. Otras veces lo que nosotros deseamos no nos da. Pero Dios constantemente te está guiando de una u otra forma. Y yo les voy a contar hoy mi testimonio antes de llegar a la iglesia, cómo Dios empezó a trabajar en mi vida. Porque como todos, creo que yo tenía un papá malo. ¿Ustedes tenían un papá malo? ¿No? Muy bonito. Muy bonito. Yo tenía un papá muy malo, ¿no? Que nos guía así. ¿Con qué? Con cinturón, con un palo, con lo que tenga, ¿no? ¿Por qué? Porque nos quiere corregir, ¿sí o no? Bueno, entonces papá Dios también es de la misma forma. Van a ir prestando atención a lo que les digo, ¿sí? Y yo no entendía por qué mi papá era tan malo conmigo, porque siempre me castigaba. Como yo era el mayor, a mí me castigaba más, ¿no? Si yo hacía algo, me castigaba. Si mi hermana hacía algo, me castigaba. Si el vecino hacía algo, a mí me castigaba. ¿Entienden? ¿Pero por qué? Porque mi papá realmente me quería demasiado. Porque quería que sea un hombre de bien, ¿no? Y no que esté ni tomando en la calle, ni con alcohol, nada. Entonces, un día yo conocí a la iglesia acá en La Paz, pero dentro de la iglesia había ciertas cosas que yo no entendía. ¿Por qué unos hablaban otras cosas y por qué en otra iglesia hablaban otras cosas? Y así me fui a Argentina, pero sin darme de cuenta por qué. Hasta ahí todavía no conocía la iglesia, pero me doy de cuenta que Dios ya tenía preparado este momento, ¿no? Porque yo no pensé que iba a venir a hablar delante de tantas lindas personas. ¿Se dan de cuenta? Hoy, volviendo de nuevo a Bolivia, después de haberme ido 25 años a Argentina, y en los 200 años de nuestra amada Bolivia, ¿no? Entonces, vine otras veces, pero no tenía pensado a dar mi testimonio, y menos porque dice, la mayoría dice dentro de su testimonio es como que da miedo estar acá arriba, ¿o no? Sí, ¿no? Pero ¿saben qué? Ustedes tienen que sentirse contentos
de decir lo que realmente vivieron, porque no es para el humano, sino es para Dios, ¿verdad? Bueno, así conocí a Juan Carlos Melgar, que lo conocen, al anciano Melgar. Bueno, el anciano Melgar es mi socio. Hoy por hoy trabajamos en una gráfica, ¿no? Nos cruzamos en la vida, sí, y estamos haciendo la parte de la importación. Yo, así morenito boliviano, estamos importando hacia Argentina. ¿Se imaginan? Pero esto es por obra de Dios. Dios es el único que está haciendo este recorrido. ¿Entienden? Pero ¿cómo lo conocí al anciano? Trabajando, con un trabajo. Yo le hice hacer un trabajo. Hasta ahí nunca me dijo nada de la iglesia. Nunca me dijo, venía a la iglesia, conocí. Nada. ¿Se imaginan? Hicimos un trabajo nada más. Pero después, un día que estaba volviendo de acá de Argentina, me crucé con alguien, y esto es bien importante, con alguien en la frontera. Él no me conocía y yo tampoco a él. Y él se fue en un taxi y yo no, porque yo tenía unas maletas, tenía que esperar. Después tomé una combi y lo encontré en Jujuy, a la misma persona, otra vuelta. Yo que pensé, este me está estudiando, me quiere robar, ¿no? Entonces dije, tengo que estar bien pillo porque él me quiere robar. Pero ¿saben qué pasó? Me dijo, yo quiero un boleto, no hay más boleto para Buenos Aires, no quiero quedarme una noche ahí. Y él sabe qué dijo, yo tengo un boleto, ahí había un boleto. Y yo dije, me quiere robar, ya tiene preparado todo. Y no sé cómo, pero acepté. Dije, bueno, es el último boleto, voy a ir. Y yo dejé mis maletas ahí en el cuartito y le digo, vamos a comer. Yo le invité a comer a él. Y me dice, no, yo ya comí, gracias. Y yo le digo, porque vos te vas a quedar y te vas a llevar mis maletas. Y yo le obligué, le dije, vamos a comer, yo te invito. Y lo llevé a la fuerza, pero para que no me robe mis maletas, ¿sí? No porque yo quería invitarle, sino porque no quería que me robe mis maletas. Hasta ahí no pensé lo que iba a pasar después, ¿no? Hablamos, compartimos, y se nos pasó el tiempo y casi perdemos el bus, los dos, ¿sí? Bueno, fuimos, nos sentamos los dos al lado y en eso pensé yo, me va a pilorear, ¿no? Algo me va a hacer. Yo estaba muy atento, no quería que me invite nada, ¿sí? Él decía, agüita, no gracias. Por dentro tenía sed, ¿sí? Me estaba poniendo agua, quería, pero estaba pensando que él algo me iba a hacer. A medida que fuimos hablando, nunca me dijo que participaba de una iglesia. Era un hermano, se llama Juan Guamán, ¿sí? Me fue hablando cosas y yo le iba preguntando, me interesaba mucho, algunas y otras no. Cuando me dijo una palabra, me dijo, pero alguien de la iglesia volvió a la vida, me dijo, revivió. Yo dije, ¿en serio? ¿Quién puede revivir? El único que revivió, ¿quién fue? Jesús, ¿no? Nadie más, ¿no? ¿O no? Si yo me muero, ¿revivo? Por ahí sí, Dios, ¿qué puede decir, no? Y me dijo, revivió. Y me mostró la foto, ¿de quién? Del anciano Melgar, ¿no? Una foto así en el COVID. ¿Lo vieron alguna vez? Bueno, esa foto me mostró, me dice, esta persona revivió. Hasta ahí no me dijo su nombre, nada, ¿no? Era todo un misterio. Yo dije, mira, todo entubado, a punto de morir, ya estaba en nada, ¿no? Porque tenía 5% de oxígeno para irse, ¿sí? Nada. O sea, si volvía a la vida, tenía que volver un poquito mal, ¿no? Pero ¿qué pasó? Más bien por obra de Dios volvió bien, ¿verdad? ¿Amén? Y me dijo, ¿cómo se llama? Le digo, Juan Carlos Melgar, me dice. En serio, yo lo conozco, yo trabajé con él. Y saco mi celular, busco los contactos y le muestro la foto. ¿Es él? Le digo, sí, es él. Me saca una selfie, le manda y le contesta, yo lo conozco a René Poma, dice. ¿En serio? ¿Es él? Él se vivió. Yo no podía creer, estaba como con un corazón no podía creer que una persona que yo conocía pudiese pasar eso, ¿no? Después me invitaron a la iglesia varias veces y yo no fui, como todos, ¿no? No, ¿para qué? ¿Qué voy a hacer ahí? ¿No? Y un día, cuando escuché, dije, hay un coro gracia. Y a mí me interesó el coro gracia, yo quería ir. Y cuando me senté, estaba así como ustedes, al último, que nadie me vea, ¿no? Me puse ahí y había un coro, estaban ahí todos
cantando, lindo, me encantó. Yo dije, apenas termina el coro, salgo rajando, me voy. Pero no pasó, me quedé. De repente subió al atrio un ancianito, ¿no? Así todo canosito, viejito, y empezó a predicar. Yo no sabía ni quién era. Dije, no sé quién será ese abuelito. Y empezó a predicar, hablaba mucho de la salvación, de que nosotros ya éramos salvos, ¿sí? Y yo de a poquito fui entendiendo. Y él hablaba una y otra vez, como si fuéramos burros, ¿viste? Una y otra vez, y una y otra vez. Que nosotros somos salvos, que Dios vino una vez para siempre a quitar el pecado del mundo. Nosotros no tenemos pecado. Y ese día yo, también como burro, ya entendí. Dije, ya entendí. Porque él lo dijo una y otra vez, una y otra vez. Y hoy por hoy a veces predica. Hasta ahí no sabía nada. Terminó y gracias al anciano Juan Carlos Melgar me presentó, le saludé, me saqué una foto. Y yo no sabía quién era. ¿Quién será ese viejito? Dije yo, alguien debe ser. Pero me saqué una foto. Después me explicó que era el pastor Oxopar. Y yo tuve el privilegio de saludarle a él. ¿Entienden? ¿Qué bendición o no? De contra bendición. Yo he sacado una foto con él y no sabía quién era, pero era el pastor principal de toda la iglesia. Desde ese día mi vida empezó a cambiar. Cada vez empecé a asistir, un domingo sí, un domingo no, porque yo trabajaba en la parte inmobiliaria. Los días sábado y domingo vamos a mostrar terrenos, ¿no? Y yo no puedo perder plata. Entonces dije, ¿la iglesia o la plata? ¿Qué hago? La plata, ¿no? La plata. O la iglesia. No sabía, pero hoy ya dejé la plata. Yo tengo mi palabra de salvación, se llama Mateo 6:33. Dice, buscad el reino de Dios y su justicia. Y todo lo demás vendrá por añadidura. Saben, hermanos, es tan largo mi testimonio. Otro día quizás con más tiempo les voy a contar. Pero esa palabra lo tuve dentro de mi corazón y cada vez con más fe empecé a aplicarlo. Y ustedes también pueden tener la bendición de Dios, pero tengan fe, su corazón. Cuando salgan de la iglesia, alguien háblenle de esta cosa que es tan maravillosa, que es Dios. La verdad, a mí me cambió. Y por fe estamos haciendo esto de la importación. Yo nunca pensé que iba a ser un importador. ¿Bien? Pero hoy por hoy lo estoy haciendo. Y más agradecido y más contento estoy hoy día porque dentro de aquí está mi hermana Marianela, que es la primera vez que viene a la iglesia. ¿Sí? Así que me siento muy feliz porque alguien parte de mi familia está siguiendo este paso y yo no lo puedo creer. Y me siento muy orgulloso porque me han escuchado un ratito de mi historia. Y la verdad, los felicito a cada uno porque estén acá. Muchas gracias. Sí, gracias, hermano. Entonces, continuando con el programa, hermanos, vamos a tener vamos a presentar al grupo Esperanza, que nos van a interpretar Canto de Esperanza, perdón. Entonces, 2, sé fuerte, camino angosto. Entonces, en esta mañana también es muy importante, ¿no? El horario, ¿verdad? El horario. ¿A qué hora empieza el culto? Sí, a las 10. Todos saben a las 10. Pero ¿por qué llegan tarde? ¿Ah? Si empieza el culto a las 10, ¿a qué hora tiene que venir? 9:30. Esa parte, ¿no? Muy importante, entonces tenemos que estar, nosotros también tenemos que ver, ¿no? Porque de verdad, si llega 10:30, 11, entonces, ¿sabe el horario o no? ¿Sabe? No sabe, porque llega a 10:30, 11. El horario del empiezo de la iglesia, el culto, es a las 10 en punto. Tiene que estar 10 menos 10, 9:30 tiene que estar. Entonces, adelante, hermanos.
sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando pienses que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando sientas que todo perdió su sentido, siempre habrá un te quiero y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando sientas que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén.
elegiste un camino angosto para andar. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, elegiste un camino angosto para andar. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, le dijiste a Jesús, llegaré hasta el final. Son palabras que no puedes olvidar. Difíciles, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difíciles, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difíciles, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difíciles, cansado estás, Jesús te sostendrá. Bendito sea el Señor, quien derramó su gracia sobre este pueblo. Sí, muchas gracias. ¿Les gustó? ¿Una más? Sí, el próximo. Sí, entonces continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos van a interpretar 2 alabanzas. Vamos a sembrar y sin Cristo no tengo nada. Entonces, hermanos, también, como les decía hace rato, es muy importante llegar en hora, ¿no? Para poder también escuchar las alabanzas, al coro Nueva Alegría. También es muy importante cuando nosotros llegamos al trabajo, ¿a qué hora llegamos? En punto, 8 en punto, ¿sí o no? Y si llega más tarde, despedido, ¿no? Entonces aquí también deberíamos despedir, ¿no? Al que no llega a 10 en punto, ¿sí o no? Entonces hay que orar, hay que tener en cuenta esa parte, ¿no? Entonces vamos a presentar al coro Nueva Alegría. Adelante, hermanos.
Gracias. Entonces un aplauso más para el coro Nueva Alegría. En esta mañana vamos a apreciar un video de la Universidad de Corea, Kim Chong. Entonces vamos a proyectar. ¿Están listos? Si mientras pasen, entonces también los hermanos, ¿no? Los de atrás. Just follow the crowd? 하던 대로만 하면 아무것도 변하지 않아. Is that possible? 실력을 키운다면 어려울 것도 없지. Do you think you can follow your dreams? 아니, 난 이곳에서 꿈을 잡을 거야. Because we have a university that turns potential into possibility. Kimcheon University. A new universe of possibilities. Kimcheon University. The law of attraction that enhances your potential begins with a clear goal. We have one very clear goal. It's to be the university where students are the happiest. We create a happy future for our students by guiding them from their educational journey to successful employment through a long-standing tradition and accumulated expertise. 지역과 세계를 연결하는 K-에듀의 허브 김천대학은 교육과 경영 그리고 지산학, 협력의 혁신을 통하여 학생들이 글로벌 리더로 성장할 수 있도록 든든하고 실질적인 지원을 아끼지 않고 있습니다. Kimcheon University is a 4-year university specializing in nursing and health sciences with over 45,000 alumni nationwide. Renowned for our exceptional employment rates, we are a comprehensive university that holds the largest number of health-related programs. Its convenient location with excellent transportation and a park-like beautiful campus enriches our students' collegiate life. And that's not all. In the era of AI, we cultivate creative and interdisciplinary talents and are growing into being an essential university for the local community. We value each and every student, empowering them to realize greater dreams through greater possibilities. What's the key to unlocking potential? It's unmatched support for growth. At Kimcheon University, genuine learning never ends. Through educational innovation, we have introduced a self-directed major system and student-centered interdisciplinary education. Our flexible academic system is customized for each student, equipping them with the skills and qualities that are sought after by regional industries. The College of Human Care, cultivating professionals with integrity, practical skills, and a strong sense of purpose. The College of Healthcare pioneers new horizons with cutting-edge technology and specialized knowledge. The College of Nursing, a certified institution, prepares nurses with global leadership. The College of Local Innovation Convergence fosters world-class talent to shape the future with our community. Across our 4 colleges, 20 departments, and 1 division, students nurture their aspirations, where admission seamlessly leads to employment, envisioning a happy tomorrow. We offer scholarships to all who dare to dream. And our dormitories, able to house all freshmen, boasts one of the most affordable dormitory rates. Additionally, we also provide housing support for students relocating to Kimcheon City. 학교 공부하는 동안에 어려운 일도 많고 시련도 많겠지만은 더 넓은 마음으로 그리고 이웃을 생각하는 마음으로 사시면 또 학교 공부도 재밌는 시간이 될 줄로 믿습니다. 늘 좋은 것만 있는 건 아니거든요. 여러분을 통해서 그 귀한 마음이 일어나서 다음 세대를 아름답게 바꾼 귀한 학생들이 되기를 바랍니다. What future are we building with the possibilities of Kimcheon University? A global institution engaging in exchanges and cooperation with institutions abroad, reaching out to the world as the hub of K-education.
as a specialized university dedicated to student success, nurturing talents in healthcare convergence through digital innovation. Together, we will unlock a universe of new opportunities in a broader world. Bridging the region and the world as the hub of K-Edu, Kimcheon University. Sí, gracias. Entonces ahora viene la parte más importante. Vamos a invitar al pastor Andrés para que nos comparta la palabra del Señor. Adelante, pastor. Hasta algo aquí panhilana kuyakanaka. Intaptati video ha. Good. San Juan libro tañawirisu tarinkichichu kunan ñawirisu qallaripiqa palabraqa karqapuni chay palabraqa Dios wankasharqa palabrata Dios puni karqa paymin qallaripiqa Dios wankarqa tukuy imasta paynekta ruwasqa karqa ruwasqa kaqmantataq mana paywanqa mana imapis ruwasqachu karqa kawsayqa paypi kasharqa chay kawsayta runaspaq k'ancha karqa k'anchayri llaqapi lliphi laqhata k'anchayta mana atiparqachu uk runa karqa Diospaq kachamusqan sutinta karqa Juan payqa k'anchaymanta willananpaq testigo hina hamurqa payqa nisqanniqta tukuy runas creqkunapaq mana Juanchu chay k'anchayqa karqa payqa k'anchaymanta willananpaq kachamusqa karqa chayqa k'anchayqa
Kay pachapi tukuy runaspa k'anchananpaq hamusharqa. Palabraqa chay pachakpiña kasharqa. Kay pachaqa payniqta ruwasqa karqa. Chaywanpis kay pachapi kaq runasqa mana payta riqsirqankuchu. Paypaqta kaqkuna hamurqa paykunataqri mana payta hap'ikurqankuchu. Astawanpis sutinpi kriqtinku tukuy payta hap'ikuqkunawan atiyta qurqa Diospaq wawasnin ruwasqa kanankupaq. Paykunaqa mana runaq yumasqanmantachu nasiquschu nitaq aychaq munayninmantachu nillataq pi qhariqpaq munayninmantachu astawanqa Diosmanta nasichunku. Chay palabraqa aychallikurqa ñuqayku ukhupitaq tiyakurqa hatun kayninpaq k'anchaynimanta rikurqanku Dios tatapaq k'ata churinpaq hatun kayninpaq k'anchayninta hina payqa hunt'arqa karqa k'acha kaywan chiqa kaqwan. Kaykama ñawirisunchis wawasninchis llarqaywan kasaqtinku paykuna llarqaymanta waqanku charayku sunqunanan tatasninkuman. Llarqasaqtin mikhunata quspa imatachus necesitan chayta tatanqun. Waqan chay mana allinchu tatanpaq sunqun kasan. Sufrin charayku usqhayta paytaqa consolota qunta wawasniman tatas hina kasanku. Qankunapas hinachu kasankichis tatas kaspa chayqa punichari. Biblia niqta qankuna iglesiaman hamuptikichis yachaqanchis Diospaq palabranta. Diospaq palabranqa uhinata kasankay pachamanta yachachinamanta. P'unchay pastor niwarqayku atiyan mikhuy manchay misk'i mikhuynin. Ñuqapaqa astawan allinka mikhuy kasan churrasco sapuq patasinu tiyan mikhuynin. P'unchay pastor niwarqayku astawan misk'i kaq mikhuyqa llarqaynin. Chay llarqaypi ima mikhuypis manchay misk'i. Astawan mikhurinapaq, astawan misk'i mikhurinapaq llarqaywan kana. Niraq mikusaqti churrasco gustawan kanpis, niraq mikusanichu wisay funt'a kasaqtin mana allin qhawakunchu, mana misk'i qhawarinchischu. Pero p'unchay kay p'unchayman mikhunchikchu churrascuta qhawarispa manchay misk'i. Tullosnintapis q'ala mikhuyman. Mana churrascullatachu astawanpis q'upapi kashan chay mikhunatapis mikhuyatinchis. Hinallar qhawanchis. Tatasri wawasninta qhawaspa usqhayta paykuna consolo quymunanku mana waqanapaq. Chay kasan tatanpaq sunqunqa. Qankuna iglesiaman hamuspa Diospaq palabranta uyarispa uhinatataq yachachissunkichis. Chay yachaqayqa mayqan runapis hap'iyatinchu mana wawqimasis, mana atikunchu. Mayqan runapis matinchu. Pitaq atinmari yachaqayta? Pitaq atinman hap'iyta kay yachaqayta? Bibliapi nin pichus atinanta. Pichus llarqaywan kashan chay. Ch'usaq sunquwan kaq. Kunapaqarin talvez qankuna hamusankichis iglesiaman. Astawan allin pastormanta yachani, astawan paymanta riqsini. Hinatachus qankuna sunquykichis kasan kay iglesia ukhupi tiyan yachaynikichis. Yachaynikichis funt'a kashan chay sunquman mayaykunchu. Wisayman hina imanachus mikhuna funt'a kasan mayaykuyatinchu. Misk'i mikhunata churrascupi saqwayta munani pero mayaykuyatinñachu. Kikillantataq wawqimasis kay yachaqayqa kay yachaqayqa Diospa palabran kunan paqari ñawpaqta ch'usaq chaspa sunqunchista qankuna talvez yachachaqkunachus médicoschus doctorechus kankichis yachaqankichis kay yachayta kay pachamanta pero kay yachaqaywan qankuna Diospa palabranta hap'imunankichis matikunchu chayqa hasa kasan wawqimasis kunan paqari mana imapis kanichu ñuqa Diospa ñawpaqinpi mikhuni hinata yachaqaysnita parlayatini chanta uyarispa Diospa palabranta kawsayninchisman yaykun imanatachus ninchis kikillantataqun wakin kuti wawasninchisman mikhunata quspa chayqa wawasninchista yanapan
wawarnisma universidad mayaykunchu zeprobanku waqanku futisqa kasanku ama llakikuchich wawqimasis hinamantachus paykunata yanapanqa astawan kallpachasqa kanankupaq chantapis líderes sumaq duro sonqoyuq kanankupaq mana llamirllapachu kanan tiyan wakin kuti paykunaqa mana atinankuchu tiyan wakin kuti wawarninchis purikachaspa urmanku waqanku chaypis allin kasan kawsayninkupaq imanata kayta qhawarinkichis hermanos kaypi Bibliata ñawirispa wayachaqayta quwanchis wakinkunaqta mana kanchu kay yachaqayta hap'inankupaq Diospaq palabranta kay iglesia pipis kikillantataq ashka hermanos hamunku qankuna ukhupi waqhamuwanku comunión kapunanpaq wakin wawqimasista wakin kutilla ñuqawan parlaymunanku wakin kuri ni ukutillatapis waqhamunkuchu mana comunión kananpaq sapa hermano ujinataq wakin wawqimas hamunku chanta parlarinku imanachus kashanku chayta ñak'ariyninkuta imachus faltachashan chayta wakinkuna universidad mayaykumunanku mayaykuyatinkuchu wakinkunari onqoyniyuq kasanku thaniyaymunanku wakinkuna manuyuq kasanku wakinkuna matrimonio kasaspa mana wawa riqsinkuchu paykuna munanku kusiypi tiyakuyta sapa ukpata tiyan tukuy imaymana llakiykunasnin chayqa punchari pero kay iglesia ukhupipis Diospaq palabra ukhupi uyarispa tinkunku Diospaq sunqunwan Diospaq sunqunwan kayqa manchay hatun quri kashan kawsayninchispi kay Diospaq palabran qhawarisunchis Diospaq ati ruwayninta charayku iglesiaman hamunchis kay graciata taripanapaq kay obrata Diospaq hatun atiyninta kunan paqarin ñawirinchis San Juan librota tukuy qhawarisunchis ukchillayninpi chayta qhawariyatinchis San Juan t'aqapi ukchillayninta qhawarisunchis kayta ñawirispa Kusqa ñawiriyatinsunchu wawqimasis ukchillayninta taripaspa iskay kinsa qallariypiqa palabraqa karqapuni chay palabraqa Dioswan kasharqa palabrata Diospuni karqa ari allin ñawirinchis ari allin ñawirinkichis kaypinin qallariypiqa palabra karqapuni nima kasaqtin qallariypiqa palabra karqapuni kay palabraqa karqapuni kaymanta parlaspa qankuna Bibliata ñawirisankichis chayqa punchari kay qillqaykunas Diospaq palabramanta parlasan chay qallariypiqa palabra karqapuni chay palabraqa Dioswan kasharqa Bibliapi nin kay palabraqa Dioswan kashan imanamanta pasan kaypi uqrunamanta hina parlasan ma uqruna hinachu kasanpis pero uqrunamanta parlasan uhinata Diospaq palabraman parlasan Diosmanta parlasan kusqa kaypi kasan kay micrófono Andreswan kasan hinatachu parlayatinman micrófonoqa material kaypi nisan qallariypiqa palabra karqapuni chay palabraqa Dioswan kasarqa kaypi nin kay palabraqa Diospuni karqa nisawanchis qallariyninpi palabra puni karqa chay palabraqa Dioswanpuni karqa palabrata Diospuni karqa niwanchis kunan paqarin qankuna iglesiaman chamuspa kunanqa uyarisankichis Diospaq palabranta askas ninku ñuqa Diospi creeni Diospi imaynamanta Diospi creespa wakinkuna tukurinku iglesiaman hamuspa iglesiaman congregaspa ñuqa Diospi creeni hinata wakinkuna parlasanku wakinkuna Bibliata ñawirispa Diospi creeni nispa parlasanku wakinkuna uyarini Diospaq palabranta ignorante kanikanpis pastores neqta evangelistas neqta uyarini Diospaq palabranta charayku ñuqa Diospi creeni hina parlasallankutaq chanta ninku watastaña ñuqa congregación iglesiapi
Kurahnya kanisapa domingo diezmaspa ofrendaspa ñoqa Diospi creeni. Tukuy imaynamanta runaspa lasanku Diospi cresqankuta. Kunapaqarinpi nisawanchis, palabra nisawanchis. Imata kasian Diospi cree, chayta nisawanchis. Qankunapis atinkichichu kayta entiendeita? Imata Diospi cree kasari chayta nisawanchis. Wakin sunan sanku ligrisema hamuspa alabanku, takirisanku, Señor mamanchayku sisqapaykuna kasanku. Chantaka hatun manta takirispa tusurispa kusiypi kasanku. Chanta ñoqa servisani Diosta, creciani Diospi. Sapa tukuy imaynamanta cresanku, ñoqa cresani Diospi. Hinapis Bibliapi nisawanchis, Biblia yachachiwanchis. Imata kasan Diospi creiri? Kaypi kay uchillayninpi qillqasqa kasan. Qallariypiqa palabra karqapuni. Diospi cree imata kasan wawqimasis? Imapi creenchis? Chay palabrapi imanatachus Bibliapi nisan chay creeni. Bibliapi hinatani ñoqa creyeni. Kay runaqa Diospi creen. Allinchu kasankichis tukuy? Hasa mana sasachu qhatisawankichis ñuqata o sayk'usqachu puñusankichishña. Uyarispa hasa pastor chay chikata chay estupaqchu parlanki hinatachu nisankichis. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan imata kashan Diospi creeri kunanpaqarinpi askha runas t'ukurinku ñuqa creeni Diospi imaynamanta creenku Diospi imaynatachus parlasanchis hinata hamuspa iglesiaman wakinkuna Bibliata ñawirispa wakinkuna predicaspa kay evangeliota hinata paykuna yuyaykachanku Diospi creesqankuta kaypis allin kasan ofrendaypis diezmaypis takiripis servipis allin kasan. Pero Diospi creenaqa astawan chiqa kaq kasan. Imata kasan? Imaynamanta Diospi creena kasan, hermanos? Oqimasis mayqan kasan? Imapi creenanchis tiyan? Kay nipi, kay qillqasqa kasan Bibliapi. Kay qillqaypi imatachu ñawirisanchis kunan wawqimasis? Kay chillaynipi. Paymin qallariypiqa Dioswan karqa. Tukuy imasqa paynaqta ruwasqa karqa. Ruwasqa kaqmantataq mana paywanqa mana imapis ruwasqachu karqa. Kaypi qhawarispa iskay kinsa chiklayninpi kaypi nisawanchis. Kinsa chiklayninpi ñawirispa tukuy imasqa paynaqta ruwasqa karqa. Ruwasqa kaqmantataq mana paywanqa mana mapis ruwasqachu karqa. Kaypi niwanchis mana paywanqa nimapis ruwasqachu karqa. Tawa chiklaynin qhawarillasuntaq. Kawsayqa paypi kasharqa. Chay kawsaytaq runaspaq k'anchay karqa. Kaypi nisawanchis chaqapunichari. Paypi kasarqa kawsay. Paypi kawsay karqa. Diospi kawsay karqa. Dios tukuy imata ruwarqa. Chaywanpis kawsayqa runaspaq k'anchaynin karqa hina nisawanchis kaypi. Bibliata ñawirispa uchikan urapi chay k'anchaymanta parsawanchis k'anchay Jesucristo niyta munan. Uqnaq Bibliapi mas k'arisunchis. Iskay kaq Timoteo qhawarisunchis. Iskay kaq Timoteo libruta 15 t'aqapi qhawarisunchis. Kunan askha librusta qhawarisun. Pisqa chiqllaynimanta pacha ñawirisaq kay ñawpaqpi kasllata mana tarinkichis chayqa. Chunka pisqayuq chiqllaynimanta pacha ñawirisun qankuna ñawirinkichis chunka suqtaymanta ñawpaqta ñawirisaq chunka pisqayniyuqmanta qankunataq chunka suqtayuqta ñawirinkichis. Qanqa wawamanta pacha yachakuyta
qallarirqanki Dios manta qillqasqata mayqinchus yachachisunki salvación tatarinaykita Cristo Jesuspi creesqayki niqta chayta kunanqa ñawirichis iskay kinsa Dios manta tukuy qillqasqa paypaq yuyaychasqa kaspa may sumaq kashan yachachinapaq huchata separachinapaq chiqa kaqman kutirichinapaq chiqanta kawsayta yachachinapaq ima kaypipis ñawirinapaq huch'uymanta pacha kaykunata yachachqan Israelpi huch'uy wawa nasiqtin tukuy judíos yachachinku kay qillqaykunasta wawasman Israel ukhupi tukuy yachaqanku kay qillqaykunasta paykuna costumbrenku paykuna creyenku kay qillqasqapi kay Diospaq qillqaynipi ñuqanchis kay qillqayta yachaqanchis hinamanta Diosta riqsinchis hinamanta Diospi creenchis kay yachay astawan allin kaq kasan kaypi imatasni huch'imanta pacha yachaqanku imata yachaqanku paykuna wawasmanta pacha paykuna yachaqanku kay qillqaypi kay qillqaypi Dios manta palabra qillqasqa kasan qankunapas wawasniykichis ma yachachimunankichischu imata yachachimunankichis matemáticas medicina chaytapis allin kasan yachachayqa pero kaypinin matemáticas filosofía chantapis medicina chay carrera sumaq kanpis mana chaypi yachaqayatinchu Diospaq yachayninta charayku kaypi yachaqaspa wawamanta pacha feynekta nin feynekta atin hap'iyta imata hap'iyatinri salvacionta hina qillqasqa kasan chunka suqtayuq ñawirispa Diosmanta tukuy qillqasqaqa paypaq yuyasqasqan kaspa sumaq kashan yachachinapaq huchata reparachinapaq chiqa kaqman kutirinachinapaq chiqanta kawsayta yachachinapaq ima huch'imanta pacha yachaqaspa kay qillqayta Diospaq palabranta mana atikunchu mana atinchichu kay runata atipayta yachayninpi kay kawsaypipis kikillantaq tawa watata universidadpi kanku graduakunku yachaqanku chanta licenciatura urqunku y watas tawan astawan yachaqaspa maestría urqunku 15 tawa watawan yachaqaspa ima tituluta urqunkuri doctorado doctorado manchayananku kama hayk'a tiempo pasarpayan wakinqa estudiasillanpuni kay manchanapaq hayk'a tiempo tutaq pasanri chunka pisqayuq iskay chunka wata pasarpayan doctorado kanpis mana yachayatinkuchu imatash yachaqan chayllata yachanku kay tiempopi yachaqaspa pasoniykuniwaq kayku qankunaqa universidadpi hina maestría hina doctorado hina qankuna hina ñawiriyatinkichis bibliata hina estudiayatinkichis hayk'a watapi chunka pisqayuq watapi iskay chunka watapi doctorado hina sonqoykichis tich'aykuspa wataykachaspa estudiaspa qankuna doctorado imamanta doctorado kankichis Diospaq palabramanta kay runaqa astawan allin tukuy mamanta imarayku Dios payman yachayta qun imanta kayta qhawarinkichis waqanta Biblia ñawirimunankichischu o matemáticas tachu estudiaymunasharinkichpuni iskaynintachu kunapaqarinpi imarayku tukuynaqta ñawirispa kayta parlarispa Diospaq qillqayninta qhawarispa wawqimasis Diospi creyqa kasyan Diospaq palabranpi crey chay astawan chiqa kaq kasan wawqimasis qankuna iglesiaman hamunkichis iglesia ukhupayqa yachachinchis ashkhay masta yachachinku pero astawan chiqakata Diospaq palabranta yachachinchis wakin wawqimasis huch'ipis kachun palabra ari nisanku hatun yachachipis kaman hina
paykunaqa arininku kawsaynipi hina kay runaqa kay runapi arinisqanpi Dios llank'ayatin. Pero wakinkuna hamunku kayman uyarinku kanpis Diospaq palabranta mana interés ninkanchu. Chantapis saqen mana arininchu uhinata yuyaniyman hina nispa payqa choqan y paypaq tukuynin uhinataq. Huch'uy palabritapas yaykuchun suquman, chay palabrapaq patataqri? Pastor Andrés Patachu. Diospaq palabran hermanos. Diospaq palabran sunquyman yaykun kawsaynima yaykunchayqa chay palabra apay kachaspa kawsaynita imaynata kanqa wawqimasis? Imayna kanmari? Bendita kanqa. Machay k'acha kanqa. Wawqimasis qankuna chayta qhawarichis. Iglesiapi askha palabra kankanpis uyarispa quspa kunapaqarin mana suyanchischu. Palabrallata. Palabritalla Dios pata palabran chayqa chayta hap'isaq, uyarisaq, kawsaynipi Dios llank'arinqa hinata uyarispa Dios ari llank'anqa kawsaynikichispi Diospaq ruwayninta qhawayatinkichis. Amén wawqimasis. Ñuqapis internetpi masq'aq kani uchikanta masq'arispa Bibliamanta qhawarispa uchikallanta yachaqanchis uyarinchis. Pero hinapis ñuqanchis chayta yachaqananchis tiya ullaranchispaq chaqa kaqta waqkunaman internetpi masq'arispa qhawariyatinchis. Kaypi ñawirispa ñuqapis masq'aspa Bibliapi hayk'a libruta kasanri? Hayk'a libru kasan Bibliapi? Qusqa qhawarisun examenta hayk'a librutaq wawqimasis? Soqta chunka soqtayuq libros ñawpa testamento 15 chunka hisq'uniyuq mosoq testamentopi iskay chunka qanchis niyuq tukuynin soqta chunka soqtayuq libros. Waranqa soqta pachaq tiempopi paykuna qillqasqanku nin kay libruta. Qankuna hayk'a idiomapi kayta hayk'a idiomaspi kay kashan hayk'a qallupi mosoq testamento hebreo kuraqnimanta hebreos kashan chanta arameopi kashallantaq chanta mosoq testamentopi griegopi kashan. Chay Grecia suyuman kay Diospaq palabran chayarqa qankuna uyarinkichishchu sunaqta sutinta Gutenberg mama cristiana Diospi creen haqay tiempopi mana Biblia kapurqachu. Chaypiqa sacerdoteslla karqa mana Bibliata payqa tariyatirqachu. Payqa sacerdote uyarisllapa yacharqa imanita munan apaykuna may yacharqankuchu Diospaq palabrata. Pero kay Gutenberg niqta payqa metalpi ruwarqa ashkhata ruwarqa chaytaq tukuynaqman chayarqa Gutenberg Alemaniapi chaymanta pacha askha runaspata karqa Biblia ñawiriyatirqanku yachayatirqanku chay kasyan Diospaq palabran niraq Bibliata ñawirisaspa Diospaq palabranta askha runas mana yacharqankuchu ignorantes karqanku. Paykunaqa sacerdote predica chayta uyarisllapa payqa Diospaq palabran nispa niqkanku mana paykuna chaqa kaqchis mana chayta yacharqankuchu. Paykunaqa uyarisllapa confiaq kanku sacerdotepi. Qankunata kanchu manachu makiykichis Biblia? Tiyan Biblia qankuna confirmayatinkichis Diospaq palabranta. Hinata kay parlan chiqachu manachu chayta kay runaqta confirmayatinkichis Bibliaykichis tiyan. Qankuna ñawirinkichishchu Bibliata? Qankuna ma ñawirinkichishchu chayrayku qankuna uyarispapis matinkichischu qhawariyta allinmanta.
atinchis qawarita. Hechos libro qawarisunchis. Chunka soqtayoq chillayninpi. Kaypi hechos chunka soqtayoq t'aqapi. Chunka chillayninmanta pacha ñawirisaq tarinkichischu. Hechos libruta chunka qanchisniyuq. Chunka chillayninmanta pacha ñawirisaq. Chunka hukniyuqta qankuna ñawirinkichis. Chay tuta pacha hermanosqa kacharpayarqanku Pablota Silastawan Bereaman haqayman chayaspata judiospaq sinagogasman yaykurqanku. Chunka hukniyuqta qankuna ñawiriyarinkichishchu. Iskay 15. Chaykunataqri aswan k'achasqarqanku Tesalonikapi tiyakuqkunamanta nisqaqa imaraykuchus Diospaq palabranta tukuy sunquq hap'ikurqanku. Sapa p'unchay Diosmanta qillqasqata allinta qhawaspa waturirqanku. Pablo yachachisqan chiqachus manachus kasqanta. Pablo Silas kay evangeliota apaspa gentilesman p'unchay Tesalonikaman chayaspa kaypipis predikaspa Diospaq palabranta chaypi qhatiykacharqanku. Paykuna hap'imunarqanku wanchiymunarqanku. Tesalonikamanta yaykuspaymay yaykurqanku Bereaman yaykurqanku. Chaypipis kay palabrallatata predikaspa Pablo Silaswan Bereamanta kaqkuna paykuna uyarispa palabrata uhinataq Tesalonikamanta kasqanta qawarispa kay chunka hukniyuqpi nin chaykunataqri aswan k'achaskarqanku. Hina qillqasqa kaypi kasan. Bereamanta astawan k'achakarqanku. Tesalonica imana karqa astawan ura kaqmanta. Bereamanta astawan k'acha musqasqankuta astawan k'acha yuyayninpis uhina sunqusninkupis uhina. Imaynata paykuna Diospaq palabranta hap'inku kaypi qhawarisunchis chunka hukniyuqpi. Chaykunataqri aswan k'achaskarqanku Tesalonikapi tiyakuqkunamanta nisqaqa imaraykuchus Diospaq palabranta tukuy sunquq hap'ikurqanku. Sapa p'unchay Diosmanta qillqasqata allinta qhawaspa waturirqanku. Pablo yachachisqan chiqachus manachus kasqanta. Bereamanta kaqkuna nobles karqanku. Imaynamanta paykuna Diospaq palabranta hap'ispa waqmasis imaynamanta hap'inku paykuna. Imaynamanta qhawarirqanku chiqachus kasqanta mana uyarillapachu. Mana chayqa ñawirispa palabrata pastor kay palabrata willarin. Iglesiapi kay palabrata ninku. Pastor ima sunquwan parlari? Pastor imarayku qhaparisan? Pastor imaynamanta hina kasan predikaspa? Chiqapunichari. Wawqimas Bibliata ñawirispa kay libroqa astawan vendesqa tukuy librosmanta. Imanita munankay? Sapa hunikichis qankunaqta tiyan Bibliakichis wasipi. Ima libro kasan? Astawan pisi ñawirisqa. Mana ñawirinkuchu. Chiqapunichari? Qankunapis ñawirinkichis manachu Bibliata? ¿Ñawirinkichis manachu? Astawan novelata qankuna qhawankichis, televisionta qhawarinkichis, Facebook qhawarinkichis. Kunan paqarinpi mana ñawiriyatinkuñachu Bibliata imarayku? Televisión tiyan, internet tiyan, mana tikunchu chayrayku ñawirita Bibliapi. Yanapaspa kanpis Bibliaqa, pero chay mediospis kawsayninchispaq mana allinchu kasan, mapuni allinchu. Tiempoykichis kaqtin Bibliata ñawirinaykichis tiyan. Kaypi Bereamanta kaqkuna mana uyarillaqchu kanku. Imata kay paykuna ruwaq kanku? Ñawiriq kanku Bibliata, t'ukuriq kanku, yuyariq kanku. Kunan p'unchay domingo ñawpaqmanta astawan qhaparispa pastorqa imaraykuta San Juan libro imaraykuta manchay llasari imarayku chayllata puni pay compartisan hinata t'ukurinaykis tiyan
sonqoykichis qhawarinaykichis tiyan chaypi recienten kuyatinkichis mayqinta kasan imata nimunan Diospa palabranwanri kaypi qhawariyasuntaq chaykunatari aswan k'achas karqanku Tesalonicapi tiyakuqkunamanta nisqaqa imaraykuchus Diospa palabranta tukuy sonqo hap'ikurqanku sapa p'unchay Diosmanta qillqasqata allinta qhawaspa waturirqanku Pablo yachachisqan chiqachus manachus kasqanta pastor kayta compartisqa pastor kayta predican kayta parlan chanta imata ruwan confirman maypi confirmanri Bibliata kicharispa Bibliapi kay qillqasqa hina kasan paykuna nobles kanku uyarillankuman chayri ma qhawarinkumanchu Bibliata mana escritoran confirmankuman chay may chayqa kaqchu kayqa kasan chayta entiendeyatinkichis waqamasiq qankuna Bibliata uyarispa palabrata qhachmanta ruwankichis confirmankichischu manachu confirmaspa qankunapis allin chayqa kasan qankunapis nobles kankichis Bibliapi niwanchis imanata qhawarinanchis tiyan chayqa kasu manachu chaytaqa Bibliapi qhawarinanchis tiyan kay qillqasqapi chayqachus kasan manachu chayta qhawarinanchis pero kunan tiempopi ashkhas imanata qhawarinku imanatataq qhawanku chayqachus manachu kasqanta mana qhawarinkuchu kay qillqasqata diácono hinata parlan chay wawqimas hinata parlan kay creencia kawsay hina parlan maypi confirmanri yachaqayninpi hina yachaqayninpi karqa yachayni hina kayqa k'acha runa sumaqta parlan kay k'acha hermano limosnatapis maypi confirman chayta Bibliapichu confirman ashka runas mana confirmankuchu kay qillqasqapi mana paykunaqa noblechu kanku paykunaqa hasta un hora kaqpi kanku hinapta Bibliapi parlasan entiendeyatinkichis chayta waqamasis pastorkuna paqarin k'amiyayku pastor pero chayqa kaq kasan waqamasis qankunaqa sonqoykichispi qhawakusankichis Bibliamanta hawapi qankuna qhawaymunankichis chayqa kaq kasqanta mana chayqa chiqachu kasan manchay k'acha diácono kanpis limosnata qunyanapan wakinkunata hinapis chayta confirmanan tiyan maypi qhawarinan tiyan chay wawqi k'acha kanpis chiqapuni pay creencia kawsayta maypi qhawarinan tiyan waqamasis Biblia ukhupi imatachus Bibliapi nisyan chayta hinata confirmanaykichis tiyan Bereamanta kaqkuna nobles karqanku paykunaqa mana uyarillaqchu karqanku chantapis qhawariq kanku kay qillqaypi t'ukuriq kanku chantapis musparispa Diospa palabranta chayta qhawarispa paykunana kanku kayqa chayqa kasan nispa paykuna hinaman creq kanku maypita confirmananku tiyan chanta waqmasis Biblia ukhupi kay qillqaypi entiendakichis kayta waqmasis kunan paqarinpi qankuna aychaykichispa k'acha kaspa hina chiqapunichari Pastor Andrés Simena qhawkun k'acha qhawakun chiqapunichari maypita confirmananku tiyan chayta Biblia ukhupi imatataq nin Bibliapiri aychaykichispa k'acha kaspa hina chiqapunichari k'acha kaspa hina qhawakun yanapan Biblia ukhupi qhawarispa imatataq nin Romanos libruta masq'arisunchis kapusunkichischu 15 t'aqapi Romanos 15 t'aqapi tarinkichichu waqamasis chayqa mana hinachu astawanpis Diospas chiqami tukuy runapis llulla kachunku Diosmanta qillqasqapi nin nisqaynikiqta chiqanpaq qhawasqa kanayki tiyan juzgasuqtinkutaq atipanki nispa Bibliapi nin tukuy runas llulla kasqankuta
qhawarinkichikchu qankuna chayta llullachu manachu matrimonio chayta yachan niraq casarakusaspa chayqa kaspa hinan casarakunku tukuy mata yachan qosamanta warimimanta chayqa kaqta niraq casarakusaqtinri k'acha kaspa hinan a principio mana hallp'ata sarunchu patallapi muspay kachasan hinata parlaykichis disculpawaychis chaymanta pero qankuna confirmanaykichis maypi Bibliapi pero askhas confianku runapi qhawaspa manchay k'acha kasqanta manchay k'acha confian pero ukuti kay palabrata compartispa uk iglesiapi qayllaykamuwarqa pastor predicata uyarispa munani waturiyta munanku mañakuyta qullqita ñuqamanta pita mañakuy munaniki riqsisqa familiaymanta imaraykuqa mañayta qullqita mañay munankiri mana pachaq ni iskay pachaq dolarichu ashkha qullqita imaraykutaq mañay munankiri negocio tiyan mana qullqi kanchu payqa necesitan kutichinanpaq imaraykutaq qan mañay munanki ñuqaypata wasi tiyan wasi payqa familia riqsisqa manchay k'acha paykuna kanku paykuna nisawanku mañaway nispa imatataq ruwaymanri nispa niwarqa q'ayata qillqasqa hinata haywasan nisparqa chay watuypaq mana kutichiyatinichu pastor kani kanpis ama mañaychu nisaq chayqa familianchus yachaqanqa chayta pastor Andrés ama mañaychu nisqanta imataq kanqari mana chayta atinichu imata niyta paykunaman chayrayku waqmas kay runaqa mañakunman manchay k'achakaman mañakuspari ma kutichanqa chayri chinkachanqa chanta kay runari chay qullqita mañakuspa chay waqimanta mana kutichanqachu bankuman uktawan waqnaypi gastaspa bankuqa mañanqa chayqa punchari nitaq bankuman paganqa chayqa imata banku ruwanqari qhichunqa pero chay wawqita mana kanchu chayrayku payqa prestamuta mañakuspa kasan pita garanti kashanri pita garanti kashan chay pananinchis porque kay qillqarqa payqa garanti karqa chayrayqa bankuwan tukimanta pay qhichuchikunqa mana chay runa pagayatinqa chay pimantaq pitataq mañanqankuri chay garantinta imantiyan wasintiyan imachus kapun chayta qhichunqa apakapunqa chayqa punichari kayta t'ukurispa ñuqa payman nirqani panay chay riqsisqayki kanpis kanchu atinin bankuman kutichinanpaq imaraykutaq payqa mañakun uknamanta mañakuymuna mana payqa atinin kanchu pagananpaq chayrayku mañasasunki qanman chayrayku hermana qanqa t'ukurinayki tiyan allinta mana bankuman kutichanqa chay bankuqa qanta masqasunqa hinata nirqani ley niqta kay Bolivia ley menachu kasan hinata payman palarqani kay Boliviapi ley hina kashan hinata t'ukurinayki tiyan astawan allin wawqi panay kay niqta Dios llank'asan uyari imata uyarinantiyan Dios pa palabranta chayta qan compartiyatinki paywan Dios kawsaynipi llank'ananpaq hinata parlarqani kaypi kay tawa chishayninpi kay qillqasninpi kayta qhawarispa imatataq nin wawqimasis uktawan ñawirisun tawa chishayninpi iskay kinsa chayqa mana hinachu astawanpis Diosqa chiqanmin tukuy runaspis llulla kachunku Dios manta kaykama tukuy runapis llulla kachunku nin manchay k'acha kaspa hina kanpis pero mana confiayatinchischu runapi amén
kunan paqarinpi pastor yachachisiwanchis suhinamanta nichupipis confían manachu confianku mana runapi confiananchischu tiyanin kay palabraqa mana kinsa kaq runallapachu maychaqa kaq mana waq runallapichu chantapis ñuqanchismanta parlashan ñuqa sienteni qhawani charayku ñuqa confiani sincero kani chayqa kaqta parlani mana ñuqa hina ruwashaqchu pero hinatapis pantanchis ashka runa hina ch'awkiyasqa kasanku charayku paykuna llakiypi kanku tukuy runas pimanta parlasan Pastor Andrés mantachu ari ñuqamantapis parlallantaq ñuqamanta parlan chayqa ama confiaychu kunan paqarinpi qankunapi Bibliapi nin tukuyma qhawasqaykichus qhawkun chayqa kaq kaspa hinan tiempo pasaqtin cuenta qawkun mana allin kasqanta Bibliapi hinata nisan kay Dios pata kashan waqamasis Diosqa ni hayk'aq llullakunmanchu ñuqanchismanqa amen waqamasis chanta qhawarillasunta San Juan 15 t'aqapi kutirisunchis chishlayninpi t'aqapi qanchis chishlayninpi qhawarisun payqa k'anchaymanta willananpaq testigo hina hamurqa paypaq nisqasniqta tukuy runas crenankupaq mana Juanchu chay k'anchayqa karqa payqa k'anchaymanta willananpaq kachamusqa karqa kay Juan Bautistamanta willaspa payqa ñanta wakichisarqa ñanta wakichisarqa Jesucristo hamunanpaq kay pachaman chanta payqa cruzpi wañun huchasninchisrayku payqa wañun chanta pichan huchasninchista limpuchan charayku payqa chayamurqa chayta nisan hisq'un chishlaypi chayqa k'anchayqa kay pachapi tukuy runasman k'anchananpaq hamusharqa haqay k'anchaypimanta parlasan wawqimasis Jesucristomanta chunka chishlayninpi palabraqa kay pachapiña kasharqa kay pachaqa payniqta ruwasqa karqa chaywanpis kay pachapi kaq runas mana payta riqsirqankuchu tukuy ima payniqta ruwasqa karqa niwanchis kay pachaqa payniqta ruwasqa karqa nisawanchis chaywanpis kay pachapi kaq runasqa mana payta riqsirqankuchu chunka uqniyuqpi niwanchis paypata kaqkunaman hamurqanku paykunataqri mana payta hap'ikurqankuchu ñuqanchis payniqta ruwasqa karqanchis pero ñuqanchisri paykuna kaqkunari hap'irqankuchu manachu mana hap'irqankuchu imata kay nimunan qhesacharqanku ñuqa wasiykichisman sisaq chayri qankuna riqsinkichis Pastor Andresta hap'inkichischu manachu imaynata hap'inkichisri hamuyaykumi wasiyman chantapamunku hamburguesata yakuta Coca-Colata hap'inkichis kusqa qhipakunkichis wasipi kaypiri runas hap'irqankuchu manachu ma hap'inkuchunin qhesacharqanku chayta parlaspa Pastor Andresqa ama wasiyman yaykumuychu kikillantataq chay espiritupi imanita munan qhesacharqanku nin palabranta mana creerqankuchu chaytapis nisallantaq chunka iskayniyuq chishlaynin qhawarillasunta kusqa ñawirisun sumaqmantapuni kay chishlay kasan tarinkichischu mana chayqa kay ñawpaqpi qhawarimuychis ñawiriyatinkichis iskay 15 astawanpis sutinpi creqtinku tukuy payta hap'ikuqkunaman atiyta qurqa Diospaq wawasnin ruwasqa kanankupaq amen wawqimasis Bibliapi niwanchis kaypi qallariyninpi niwanchis qallariypiqa palabra karqapun niwanchis chay palabraqa Dioswan kasharqa pay kay pachaman hamuspa k'anchay karqa ñuqanchispaq kawsayninchispi k'anchay payqa kasha runasqa mana hap'irqankuchu qhesacharqanku
Paykunaqa Jesucristuta mana hap'irqankuchu cruzpi parayku ch'aqatas karqa. Chantapis Diospaq palabranta paykuna chawqarqanku. Mana creerqankuchu. Charayku chay chunka iskayniyuq t'aqapi ñawirispa imatataq kaypi niwanchis? Hasta wanpi sutinpi creertinku tukuy payta hap'ikuqkunaman atiyta qurqa Diospaq wawanin ruwasqa kanankupaq. Ñuqanchis mana ninchis kanpis huchallikurqanchis, saqras kanchis, llullas kanchis chaqapunichari. Pero kaypi imata niwanchis Dios? Dios munakuanchis ñuqanchista yachachiwanchis. Diospaq wawasnin kananchispaq, limpu kananchispaq, justos kananchispaq, chayta yachachisawanchis. Kay chunka iskayniyuqpi ñawirispa imaynamanta Diospaq wawasnin kasunmari? Mana imaynamantataq ma huchasninchis kanmanchu? Ñawirispachu? Uqtawan ñawirisunchis, astawan yuyaykachananchispaq. Imaynatataq Diospaq wawanpi tukusunmari? Pastor, imaynamanta Diospaq wawan kaymari? Imaynamantataq mana huchay kanmanchu? Imaynamanta chiqakaq kayman? Kayta ñawirisun, qusqa ñawirisun iskay kinsa. Hasta wanpi sutinpi creertinku tukuy payta hap'ikuqkunaman atiyta qurqa Diospaq wawasnin ruwasqa kanankupaq. Kaypi iskay lluqsin ñawpaqta lluqsin tukuy hap'ikkunata nin. Hap'ispa imaniyta munan? Pastor Andrés wasikichis masinqanku nimata ruwankichiri? Hap'inkichis chaqapunchari? Imata nimunan? Pastor Andrés wasikichipi chawpichu kasan? Wasi ukhupi kasan. Chayta hap'ispa. Jesucristo hamuspa, hap'ispa Jesucristuta chaqapunchari? Kunan Jesucristochu kasan? Sonqoykichispi ari. Astawan sut'i kasan? Hap'ina Diospaq palabranta. Diospaq palabra maypi kasan? Sonqoy ukhupi. Hawapichu? Imanita munan? Jesús creen kay qillqaykunaspi chaymanta palasan amen waqimasis pikunachus mana hap'ikkunaqa paykuna imanita munan paykuna choqanku qasachanku palabratapis choqanku mana arininkuchu ma hap'iy atinkuchu charayku hap'ikkunaqa Diospaq palabranta hap'ikkunaqa Diospaq palabranta hap'inku. Pikunachus sutinpi creertinku tukuy paykuna Diospaq wawan kankunin. Kikillantaq hermanos, crey manita munan? Jesús ta hap'i sonqonchis ukhupi crey. San Mateo libruta qhawarillasuntaq t'aqapi San Mateo t'aqapi iskay chunka niyuqta ñawirisaq usqhay ñawirisaq qankuna kaypi qhawariyatinkichus. Kaypi niwanchis Jesucristo sutinta imanitachus munan chayta. María qhari wawata nasichikuqtin chay wawata sutichanki Jesús sutiwan kaypi. Imanita munan kayri? Jesuspaq sutin imanita munanri? Imaraykuchus payqa ayllunta salvanqa huchasninmanta nispa nerqa chay angelqa. Jesús imanita munan? Ayllunta salvanqa nin huchasninmanta. Jesús imanita munan hermanos kaypi? Kaypi sutita churaspa. Payqa salvanqa Andrespa huchatapi salvanqa hina ñuqa entiendayatini. ¿Entiendenkichu kayta hermanos? Ñuqa creeni, ñuqa hap'ini, Jesusta sonqoy ukhupi imanita kay munan? Creeni Jesuspi pay salvanqa ayllunta huchasninmanta. Payqa llimpuchan huchasninta tukuy huchasta pampachan. Charayku kay runa creenqa chayqa, kay runaqa Jesucristo hap'in sonqonpi. Chaypi yachayatinchis wakin runasta watuspa qan Jesuspi creenkichu? Paykuna imanita kutichinkuri? Ñuqa creeni Jesuspi. Chanta waturillanchis qankuna Jesuspi creenki chayqa huchayki kanchu sonqoykipi niñachu? Hinata watunchis.
Jesucristo cruzpi wañuspa llimpuchan tukuy huchaqninchista chayqa chay wiñaypaq manaña hucha kanchu wiñaypaq limpuña kani kay runaqa creyanchu manachu Jesuspi kay runaqa chaqatapuni kay runaqa chaqatapuni payqa hap'in Diospa palabra pay palankampis Jesuspi creyninispa watunchis chay Señor huchayki kanchu manañachu sonqoykipi huchay tiyan pitaq mana huchallikunchu hinata kutichimusun chayqa kay runaqa creenchu manachu Jesuspi kay runa creenchu manachu Jesuspi mana creenchu nitaq hap'inchu kunapaqarinpi chayta entiende atinkichichu imachu kashan crey Jesuspi Diospi crey entiende atinkichichu parlankapis sonqonpi mana Diospaq palabran kanchu charayku kay runaqa ma cresanchu Diospi nitaq hap'inchu Jesucristuta hina entiende atinchis amén wawqimasis qankuna yachankichis kanpis kay niqta sumaqta hina watiqmanta hinata chiqayachinapaq watiqmanta qhawarinansiyan crey kashan creyna kay qillqasqapi kay iglesiapipis kikillantaq kay creencia kawsay kikillantaq imanamanta ñuqa salvacionta hap'iniri palabrapi creespa creencia kawsaypis mana k'umuykuspachu mana chayqa Diospaq palabran niqta Diospaq palabran niqta chaypi confirmaspa palabra nin kayqa mana palabraqtachu k'acha kaspa hina mana kayqa Diospaq palabranchu hinata confirmanchis ulla ruwakusaq Diospaq palabranwan Dios llank'anqa amén wawqimasis mas k'allasuntaq San Juan libruta qhawarisun San Juan libruta t'aqapi phisqa chillanimanta pacha ñawirisun ka San Juan librupi t'aqapi ñawirisun kay yachachiyta Jesucristomanta uyarirqayku qankunamanta willayku Diosqa k'anchaymin manataq paypiqa ni ima laqhapis kanchu kaypi nisawanchis chaqatapuni iglesiamanta uyariqkuna kay Diospaq palabranta Dios k'anchay niwanchis kaypi Diospi mana kanchu imataq mana kanchu Diospi manataq paypiqa nima laqhapis kanchu nin suqta chiklaynin qhawarisun Dioswan sonqolla kanchikta nispaqa sichus laqhapi kawsanchik chayqa ñuqanchikqa llullakushanchik manataq chayqa kaqman hinachu kawsanchik kay Bibliapi imata niwanchis chayqa kaqta ñuqanchis uyarillanchis kanpis ayllanchis k'acha kaspa hinan kay runata yanapaspa consolota qospa kay runamanta simimanta lluqsin palabra predica lluqsin mayqantaq chaqakaq kasanri parlayatinchis kaypi ñawirispa imatataq ni kay suqtapi Dioswan sonqolla kasqanchikta nispa sichus laqhapi kawsanchik chayqa ñuqanchikqa llullakusanchik manataq chayqa kaqman hinachu kawsasanchik kay niqta entiende atinkichis wawqimasis aychanchikpa k'acha kaspa hina kanpis pero maypi purishanchikri laqha ukhupi imanita munankay paykunaqa laqha ukhuman laqhata hap'inku mana Diosmantachu kayqa Diosqa k'anchay paypi mayma laqhapis kanchu kaypi hina kashanchayqa machaqa kaqchu kasan llulla kasan mana arininaykichis hap'inaykichis tiyan kay runamanta mana kay runamanta imatapis hap'inaykichis tiyan mana kayqa chaqa kaqchu kasan imanita munan llakiypi kanqa fracasanqa chayta parlasawanchis kaypi qanchisninpi k'anchaypichus kawsanchik chayqa
imaynatachus Diospi kananchikpa kanan k'anchaypi kashan ajinata ñuqanchikpi ukunawan sonqolla kawsanchik Diospaq churin Jesuspaq llawarnintaq tukuy huchamanta pichawanchik Bibliapi hina qillqasqa ñuqanchik kayta yachaymunanchis kay runaqa creenchu manachu Diospi hasta parlan imanata parlan ñuqa creeni cristiano kani huch'imanta pacha ñuqa congregaq kani mamayapawaq ñuqa cristiano kani uktawa ñuqanchis confirmaymunanchis chanta watunchis qampa sunquykipi kancha hucha manachu manañachu kan wakinkuna kuchinku huchay tiyan ñuqa congregani kanpis iglesiapi ñuqa llullakuni suwakuni mana ima allinta ruwani charayku huchay tiyan hinamanta kutichimunchayqa kay runaqa creenchu manachu Diospi chayta qhawariyatinkichiskunan creenchu manachu Diospi mana creenchu Diospiqa chayqa punichari mana Dios sonqonpi kashanchu pero payqa iskay yashan payqa cristiano kasqanrayku huch'imanta pacha iglesiaman congrega simimantapis imata parlasan Bibliamanta parlasan sonqo ukhupi imataq tiyan laqha ukhupi kasan Diospi mana imapis Diosmanta ma imapis kanchu sonqonpi kay runaqa mana cresanchu Diospi kay runaqa mana atinchu hanaq pachaman Diospas reyninman Dios mana paywanchu kasan Dios nitaq payman bendicioninta qunqachu hinata entiende yatinchis qhawarillashuntaq kunan pusaq chishayninpi sichus mana huchayuq kasqantiqta ninchaq chayqa ñuqallanchiqtaq ch'awkiyakunchik chayqa kaqtaq mana ñuqanchikpichu kashan huchasninchiktachus Diosman willakunchik chayri huchasninchikta pampachanqa nisqanta hunt'aq chiqantaq kasqanrayku hinallataq payqa tukuy saqra kayninchiqtapis pichawanchik asqa suyarinku huchayuq kasqankuta kay Bibliapi imata ruwanantiyan imata Bibliapi nin payqa zimarinan tiyan imata zimarispa ruwanqa Señor Jesucristo limpuchanqa tukuy huchasninta amén chayrayku qayna ñuqa llullakuni qayna ñuqa phiñakuspa parlani qayna ñuqa suwakuni chayta willaspa Tata Diosman iglesia ñawpaqinpi Señor Jesucristo chay huchatapis limpuchanqa suwasqanta llullakusqanta tukuyma ruwasqanta amén wawqimasis amén wawqimasis ari kuraqninmanta hina entiendenku chayqa punchari hinamanta charayku qankuna riqtikichis confesankichis parlankichis mana waqkuna uyarinanpaq uyariwanqa chay huchasninmanta chay p'inqay hinata parlankichis perdón mañasankichis pero kay niqta hinata kasan waqemasis huchalikusqanta qunqaspa hayk'a huchata qankuna ruwankichis yuyakunkichischu qunqankichis ña wakin huchasta mana qankuna rimarqanchis nichu chayta chay Dios chaytapis limpuchan kay runaqa hanaq pachama yaykunqachu mana infiernomanchu rinqa pitaq yuyarikuyatinman tukuyma hucharikusqanta waqemasis mana hinatachu nisawanchis kaychis yaypayqa may hinachu kasan mana chayqa zimari imanita kasan imatataq Bibliapi parlasan tukuy runas llullas kasqanchikta tukuy hucharikurqanchis imanita munan mana confiakunanchista ñuqanchispi ñuqamantaqa saqra imalla lluqsin chayqa punchari charayku rey David reynaspa Israel suyupi rey kashaspa Israelpi payqa Diospaq siervon kaspa payqa Diospi creyespa uktuta sayarisqa imata ruwarqa payri terrasapi qhawaspa uqsipa chaypi bañakusarqa chaypi qhawakuy mana qhawakuri manchay k'acha qhawakuq supay ñawishninchista ch'awkiyanchay
mana k'achitachu kanpis pero imanta ñawis qhawan sumaq k'achitata supay chayta ruwayatin chaqapunichari chayrayku David chay warmita qhawaspa manchay k'achita qhawakunin kacharqa runasninta apachimurqa hinata payqa khuchichakurqa chanta wasima kachapurqa chanta base Davidqa t'ukuriq mana nipi yachasqanta pitaq yachan David yachan Betsabe Dios kinsalla yachaspa hina karqa chay warmiri mana imata parlanchu mana pipis yachanqachu chaypi allan kasarqanku imata karqa chanta Rey David chichu kasani mana payqa yukitinch ima lluqsanqari killa iskay killa nipi ch'ukitinchu David llakiku imata ruwanri chanta kacharqa Qosanqa Gezapi kasarqa apachimurqa allan k'aspa allinta kasanki kunanqa riy wasiykiman kunatuta nispa nirqa payqa hinaman pakay munarqa chay khuchirikusqanta pero chay soldadonqa chiqa kaq karqa general Masisniy Gezapi kasanku imanamanta ñuqa wasiyman rimari warmiwan kayllapi puñusaq nispa imata palasan zinantiyan warmipaqman chay chika tiempota mana wasiman rinchu zinantiyan munashankapas riyta pero soldados riyta munanchu manachu mana rimunanchu wasinmanqa qhipan p'unchayninpi hamuy nispukan hina soldado machaykuchin cervezawan vasutawan iskay vasuta 15 vasuta yacharqa machasqa chay soldado kusisqa kasarqa kunanqa riy wasiykiman nispa nirqa machasqa kashankampis mana general ni guerrapi kasan mana payqa wasiman rimunarqachu entonces lay guerraman nispa kachapurqa makinpita cartata qillqasqa pachirqa campamentoman chayaspa generalman haywarqa generalman haywan chay cartapi mana qillqasqa kasan maqanakuqtin chay soldadoqa hasta ñawpaqman churanapaq kasqa chanta wakin soldadosta qhipaman hina karqa hina qillqasqa kasan cartapiqa imanita munan chay wañuchichis chay soldadota wañuchun chay cartapi qillqasqa hina kasan mana kicharinchu hinata payqa general niman haywan chaypi wañun imanata qhawarinkichis Rey David pasanqanta hanaq pachi pay wirimusanchis kanpis quejakunqa ñuqamanta pero kashan necesario kaymanta parlana entiendenaykichispaq saqra kayqa payqa saqra imata ruwarqa payqa rey qhawakun kanpis k'acha qhawakun Diospi creyen pero saqra ruwaynin millay karqa hinapis payqa chayta pakay munarqa ma pakayatarqachu Dios hinamanta chay saqra ruwasqasninta k'ancharqa saqra kanpis Davidqa imaynamanta pay salvacionta hap'irqari chay millay masta imaynata pay llimpucharqa salvacionta hap'ispa Dios pampachan Davidpa huchasninchapi chay saqra millay ima ruwasqasninta imata ruwarqa David rimarirqa Diospa ñawpaqinpi uyarispa chay Davidpaq rimaynita Dios pampacharqa tukuy saqra imasta limpu kananpaq justo Diospaq wawanpi tukunanpaq Salmos libruta qhawarisunkunan Salmos libruta phisqa chunka uqniyuq chillaynin qhawarisun tukushaniña waqimasi uchikantawan uyarichis Salmos libruta qhawarisun phisqa chunka uqniyuq t'aqayninpi chillayninmanta pacha ñawirisqa kay ñawpapi qhawarimuychis manatispaqa chillayninta
Dios. Hatu munaku niraiku Dios ni. Hina kallarisan. Biblia ikichispi ujinachus kasan. Ujni akapi uqalqasqatiyan. Uchikitan. Biblia ikichispi kashanch manachus. Biblia ipi qilqasqasan ñawirisaq. Kay tarita David zuarqa pay Belsabewan kuchichakusqamanta profeta Natán llamisqanman qhipata. Kay Davidpaq q'amisqamanta parlarsan. Hatun munakuy nirayku Diosni kuyakuway. Kay Salmos pisqachunqa hukninpi mana qillqasqa kasan. Kuchichakusqamanta Davidqa Betsabewan chanta qosanta wanchirqa qosan Urias sutiyuq karqa. Kay millay huchata ruwasqamanta kay qillqasqa kasan David pata imanatachus Dios huchasninta limpuchan imanamanta chiqan runa ruwawan kay testimonio sumaqmanta puni kasan ñuqanchispaqpis ñuqanchispis huchallikunchis kanpis mana David hinachu kanpis pero huchallikunchis chay huchapis David pata kikin rimarispa kayta Diospaq ñawpaqinpi Diosqa limpuchan chiqa limpu kananpaq amen wawqimasis uchillanita hatun munakuyni kirayku Diosni kuyakuway kuyay sunqu kasqaykiwan tukuy huchasniyta pampachay saqra kaynita maylaway huchasniymanta limpuchaway kay hucharayku Davidqa manchayta ñak'ariypi karqa mana payqa limpuchakuyatarqachu yuyayninpi kasan Uriasta wañuchisqan hinata payqa llakiypi kaspa limpuchay munarqa chayqa punchari mana atirqachu Diosmanta mañakuspa payqa nirqa iskay chikllanipi nin saqra kaynita maylaway huchasniymanta limpuchaway kaypi maylaway nisan saqra ruwasqasniymanta pay qonqayta munan astawan lluqsin astawan yakun mana atinchu limpuchayta kinsa chikllaynin qhawarillasuntaq ñuqa pantasqayta reparakuni huchayta mana qonqayta atinichu tawa chiklayninpi nillantaq kontraykipi huchallikurqani qampaq kontrallaykipi ñawpaqaykipi mana allinkaqta ruwaspa chayrayku nisqaykiqa chiqan huchachawasqan mana pantakichu kaypi payqa Diospa ñawpaqinpis rimarispa chayqa tapuni saqra ruwasqasninta ñuqa huchallikuni nin chayqa punchari imata ruwasan pay wawqimasis payqa rimarisan pisqa chiklaynin qhawarillasuntaq nasikusqaymanta pacha saqra kani mamaypaq wiksamanta pacha huchasapa kani ñuqanchis kay Salmos pisqa chunka ugniyuq chiklayninta payqa kaypi rimarin imatas rimarin pay imatas reparakun pay payqa tuta hamuni warmita Betsabe sutiyuqta kuchichakuni Dios ñuqa hina kuchichikuni chay huchasniyta pampachay nispa payqa mañakun chantapis huchayta pakanaypaq Urias qosanta chay soldaduyta wañuchini nispa hinamanta payqa hinatachu payqa Bibliata ñawirispa hinachu lluqsisan hinamantachu David confesakusan mana hinachu kasan imata pay nisanri kay pisqa chiklaynin khusqa ñawirisun iskay 15 nasikusqaymanta pacha saqra kani mamaypa wiksamanta pacha huchasapa kani imaynamanta pay rimarisan huchasapa kasqanta mamaypa wiksamanta pacha huchasapa kani ma ima lluqsinchu mana payqa confiakunchu paypi saqra kasqanta riqsiqakun mana payqa adulterasqallantachu mana wañuchisqallantachu mana chayqa tukuy pay khuchi kasqanta nasikusqamanta pacha ñuqa wañunaypaq hina kani nispa khuyaqakuy ñuqamanta nispa payqa mañakun hinata payqa mañakusan Diosmanta chanta Dios huchasninta pampachan qhawarillasuntaq qanchis chiklayninpi
Isopo qorawan limpuchaway, limpu sonqo kanaypaq. Maylaway tata Dios, zit imanta aswan yuraq kanaypaq. Kay chiklayta ñawirispa, David imata hap'inri, salvación tataripan. David creyerqa, David imata hap'inri, ñuqanchis kikin Jesucristo. Payqa creen palabrapi. Payqa creen Jesucristo salvananta huchasninmanta. Saqra kani kampis, chay huchatapis, Jesucristo pampachan limpuchan. Chaypi creen. Kunan salvo kani limpu kani. Charayku uka San Juanta ñawirinchis. Uka San Juan libropi, agapi, his qonchillayninpi. Huchasninteqtachus Diosman willakunchik chayri, huchasninchikta pampachanqa nisqanta hunt'aq chiqanta kasqanrayku. Hinallataq payqa tukuy saqra kayninchiktampis pichawanchik. Amén wawqimasis. Kay confesasqanqa mana payqa ñuqa suwakuni, kuchichakuni, phiñasqa kasarqani, ch'isi maqanakuni, mana chaytachu parlasan. Tal vez qunqanchus huchata mana confesakunchu, nichu pampachanman, kay runa mayman yaykunqari, infierno ukhuman yaykunqa. Charayku kunan paqarinqankunapis tukuy imata yuyakuspa huchasnikichista. Charaykuqa mana qankuna chayta riqsinki chayqa infiernoman rinkichik, mana chaytachu parlasan. Mana chayqa, chay Rey David imaynatachus riqsik kapurqa, payqa nirqa millay runa kasqanta, mamanpaq wiksanmanta pacha huchasapa kasqanta, chay nisqanmanta payqa nirqa Señor Jesucristopi creesaq, Diospa palabrapi creesaq nispa. Charayku Señor Jesucristo chiqakaq, imachay k'acha kaspa huchasninta pampachanqanin. Imata pampachanqa tukuy huchasninta. Qankuna mayu yakunkichishu kanpis, amapis yuyakuychishu tukuy chaqra imasta pampachanqa, chaymanta limpu qhipakunchis. Justos chiqakaq kaypi, kay iskay t'aqapi, iskay t'aqama yaykusunchis. Kayta uyarispa qankuna atinkichishchu kayta allan qhawarita, ñawpaqta parlanchis, chanta imata kasin Diospi creiri. Kay creencia kawsaypipis qhawakun, tukuy mallakikunas, sentimientos, situaciones qhawakun, pero kaypi kasihan Diospi palabranpi crenin. Uqllata sonqonchista ruwaspa palabrawan, iglesia guianwan, hinata avanzaspa Diosqa llank'arinqa. Kay uka San Juan libromanta pacha, imanachu limpu kasuman, justos kasuman, Bibliapi niwanchis, chay confesakunamanta. Chay confesakunaqa uhinataq ñuqa millay runa kani, mana atinichu Diosta allin sirvita, yanapaway, salvaway, chaypi creespa Diospaq palabranta. Señor Jesucristonchisqa payqa chiqakaq justo limpuchanqa tukuy huchasninchista. Chaypi hap'ispa salvacionta hamunkichis iglesiaman, congregaspa iglesiapi imata saqwanchis, uksaqwan comunión hermano kunakama. Kaman wakin wawqimas k'achitu parlankuman, pero kawsayninpi laqhawkupi kasan, uhinata kasan, mana chay chiqakaqchu kasan. Comunionman yaykunkanpis, chiqapuni chari wawqimas mayqinta chiqakaq kasan, comunionman yaykunkanpis, ñuqa tukuynita hap'ini kanpis, comunionpi imata ruwankuri, Señorpi confiaspa, kawsayni chiqakaq. Hinamanta Señorninchis chiqakaq kaspa, watamanta limpuchan, hinamanta huchasninchista pampachan. Amén wawqimasis. Hinamanta kutirinchis payman y sonqonchis limpu, chantapis tiyan libertad iglesia ukhupi puri atinchis sumaqmanta, llank'aritapis atinchis Señorpaq sirvi atinchis hinamanta. Wakinkunapis watuwanku pastor, qaninki limpu kasqanchista justo kasqan nichu llullakunki, hina watuwanku. Hina watun chayqa sonqoy huch'uyan.
watak manta ñuqa llullakullanitaq qankunapish llullakunkichishu manachu uqtawan mana ima allinta ruwankichishu manachu ari mana allin ruwankichis phiñakunkichis llullakunkichis kay iskay t'aqapi qhawarillasunta uchillayninta uqaq wawitasniy chay imana lluqsisan wawitasniy lluqsisan kaypi Señor Jesucristo niqta huchasninchis pampachasqaña allin phuchasqaña kasin chayqa tapuni Diospa wawaqnin kaspa salvacionmanta pacha tiyaspa uqtawan pantaspa kay iskay t'aqapi chaykunapaq qillqasqa kasan uchishaynipi imatataq nin wawitasniy chay imasta qillqamuykichik ama huchallikunaykichikpaq chaywanpis sichus pipis huchallikun chayqa Dios tataq ñawpaqinpi kutikamuwanchik tiyan chayqa Jesucristo paytaq chayqan salvacionmanta pacha uqtawan huchallikunku wakinkuna pantanku supay paykunata imatataq nin imaynaqan salvo kawqri imaynataq ma huchayki kamachu qanqa imaynataq huchallikunki chayshillan chanta imaynatataq nin llullakunki chaynichu hucha tiyan huchayki qan salvochu kanki mas salvochu kanki hinata supayqa huchachan supayqa huchachanchu manachu qankunata iskay wawqimasis iskayllachu huchachasqa kanku supaywan wapis huchachiklanta supayqa sumaq yachan imanachus kawsaynikis kasqanta astawan zatu Andrés manta yachan usqayta visitaqsin hinatachu kawsasanki hermano imapaq iglesiaman rinkiri imarayku testificanki imarayku hina ruwankiri supayqa hinata huchachawanchis paypaqqa chaypaqqa tiyapuanchis nin ima tiyapuanchis abogado tiyapuanchis nin imas sutikun a Jesucristo kasan ari paykuna huchallikunku saqrimasta rurqanku tata Dios ni qhawan ñuqa wañuni cruzpi chay huchapis pampachasqaña manaña huchakanchu tata Dios chantapita justificari Jesús justifican ñuqanchis niqta supayqa ma hayk'aq atipaytanqachu Señor Jesucristuta Señor Jesucristo pagaña tukuy huchasninchista kaypi ñawirispa tukusunchik Jesucristoqa uywa wañuchisqa qolachina hina huchasninchikrayku haywasqa karqa manataq ñuqanchikpaq huchasninchikraykullachu astawanqa kay pachapi kay chika runaspaq huchasninrayku Jesucristo cruzpi wañun huchasninchisrayku chaypi pampachan tukuy huchasninchista kunamanta pacha wawqimasis imanatachus kunan paqarin parlarinchis creynanchis tiyan imapi creynanchis tiyan Diospaq palabrampi Diospaq qillqasqasninpi kaypi confirmananchis tiyan chayqa punchari wawqimasis ñawunchiswan qhawanchisman llakininchista phutinninchista chantapis amistadepis k'acha kaspa hina sentimientopis k'acha kaspa hina mana chayqa kaqchu kasan ñuqa confirmasaq Bibliapi Diospaq palabrampi imaynachus qillqasqa kasan chaypi hap'ispa Dios llank'arinqa kawsanikichikpi hatarikuspa qankunamanta sayranqa uq sierva Diospaq siervo ima llakipis ima ñak'aripis chayamunqa Dios ñuqanchiswan qusqa kaspa qhawariwasun chantapis qhawarichiwasun Diospaq ruwayninta chanta asqa runas qhatisunqachis uyarinqa kay evangeliota qankunawan qusqa kunan paqarin kaykama compartinchis orasunchis ñawpaqta chanta presentador anunciosta qonqa ñawpaqta orasaq tata Dios kunan paqarinpi uyariyku kunan p'unchay waranqas runas creenku Diospi creenku chantapis congregaspa iglesiaman tukuy sunquyta hich'aspa Diosta alabaspa sirvispa sacrificaspa
kay k'achakaspa kanpis astawan chiqaqakasan Bibliapi confirmanapaq Diospa palabranwan creena tiyan Bibliapi imachus qillqasqa kashan ñuqanchispis askha tiempota hap'inchis condenacionta supayrayku qanqanichus warqanki nichu llullu karqanki nichu mikhurqanki hinata huchallikunki chiqapuni ñuqa huchallikuni askha kutita waqaspa pechuta kakuspa iglesiaman chayamuspa parlaspa mañakuyku hinamanta ma atikunchu llimpuchayta huchasninchayqa kuna paqarinpi uyarispa imaynatachus Jesucristopi creena kashan imaynatachus Señor Jesucristo hap'ina kashan creespa Jesucristo wañusqanta huchasniyrayku cruzpi wañuspa kutillata wiñaypaq llimpuchan tukuy huchasninchista kunanqa creeni Jesuspi llimpuña kani justo kani pachiquyki Dios glorificayku Diosman iglesiata chanta qatisaqku kunan paqarin bendisi tukuy suyu Boliviata chantapis La Paz llaqtaykuta tukuy wawqimasista chanta kuralla rantispa mosoq niqpi hallp'ata astawan hatunta invitaspa familiaykuta tukuyta compartisaqku kay evangeliota pachiquyku Dios orayku Señor Jesucristo sutinpi amén.